Hello, G'uiˬsha haꞈ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le, chi a cawˬ sha leh dawˇ sha ve awˬ bon, G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ yehˬ k'a teˇ maˬ le awˬ hk'oˆ lo gaˬ la piˇ-oˆ mehˍ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ kaꞈ g'a ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ ngaˬ hui G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh geh chaweh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve awˬ lawn lonˉ hk'e leh, nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ le. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ chehˇ ve tawˇ hkawˇ chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha dawˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e ve awˬ hk'e leh G'uiˬsha maˇ dawˇ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh leh, hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ maˇ suh ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'a nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ nyi leh te-oˬ tehꞈ k'oˆ ve maˇ heˆ-oˬ le. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ leh teˇ g'aˇ hpehꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nyi leh henˇ yuˬ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ heˆ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ chaw teˇ g'aˇ kaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ maˇ g'a. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi awˬ hk'e leh, shiˍ g'a ve awˬ hk'ehꞈ cawˬ ve le, a kaˆ a taˆ cawˬ ve, shiˍ g'a ve awˬ hk'ehꞈ shiˍ g'a ve awˬ ceuˬ aꞈ taˍ leh awˬ leuˉ k'o maˇ cawˬ. Chaw yaˇ shiˍ ve cuˇ yiˍ maˍ yiˍ chi, yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, chaw yaˇ maˇ shiˍ g'a ve, chaw yaˇ maˇ mawˬ g'a ve, chaw yaˇ maˇ cawˬ sheˍ htaˇ kaꞈ cawˬ taˍ ve G'uiˬsha hpehꞈ ve pa taw leh, chaw yaˇ maˇ shiˍ g'a maˇ dawˇ pawˍ g'a ve awˬ ceuˬ htaꞈ G'uiˬsha shiˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh, hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve, hk'aˬ hk'e te k'o G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh yawˇ ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo hpeuꞈ maˍ laˇ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngaˬ hui teˇ geh g'aw nyi gaˇ ve Liꞈ hpu taw hk'e leh, 119 pawˆ biˇ ve Chiˇ mvuh ve liꞈ ka naˉ 11 hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ nawˬ htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, nawˬ ve awˬ liˇ tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ peuˬ. Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ to le, G'uiˬsha leuˆ yuˬ taˍ ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve jawˇmawˇ kaꞈ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yawˇ awˬ to shaˉ hkiˆ hkanˍ leh k'oˆ taˍ ve chi awˬ hk'e leh, ngaˬ G'uiˬsha nawˬ htaꞈ caˉ leh caˉ leh maˇ g'a k'awꞈ te yaꞈ tuˬ awˬ pon chi awˬ hk'e leh, nawˬ hpeuꞈ maˍ laˇ ve tawˇ hkawˇ, nawˬ ve tawˇ hkawˇ ngaˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ taˍ peuˬ tehꞈ k'oˆ ve yoˬ. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ haꞈ shaˉ taˍ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ cawˬ a laˇ ve yoˬ law k'o, G'uiˬsha ve a loˍ aꞈ te a k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh te maˇ g'a, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ cawˇ ve maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o le, maˇ awˬ ve Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ ve chi awˬ hk'e leh hk'aˬ hk'e dawˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, kanˉ chi teˇ maˬ chi awˬ hk'e leh ngaˬ kaꞈ dawˇ cawˇ ve htaꞈ pa taw G'uiˬsha kaꞈ dawˇ cawˇ tuˬ hehˉ. Ngaˬ kaꞈ a loˍ cawˇ ve htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha kaꞈ a loˍ cawˇ tuˬ yoˬ hehˉ tehꞈ dawˇ leh, hehˉ hehˉ te leh dawˇ ve awˬ hk'aw lo kanˉ te ve Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh cawˬ ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, G'uiˬsha ve a loˍ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ leh te maˇ g'a le. G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ nyi leh te maˇ hpehꞈ. G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ g'a ve, yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ htaˇ leh nawˬ leh ngaˬ maˇ te g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ yaꞈ nyi nawˬ leh ngaˬ maˇ Hkriꞈ yaˇ maˇ chaweh chi awˬ hk'e leh, dawˇ ve awˬ hk'aw kanˉ te paˍ maˇ jaˇ. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, dawˇ a ve hehˉ hehˉ k'oˆ leh dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi awˬ hk'e leh cawˇ ve maˇ heˆ-oˬ le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ a ve cawˇ a hehˉ hehˉ k'oˆ ve hehˉ hehˉ ve chi ve a yeˇ taˇ te. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ tuꞈ lonˉ piˇ laˇ ve awˬ ceuˬ kaꞈ chi ve yoˬ. Awˬ leh meuˇ k'o nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ lonˉ piˇ laˇ ve kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ oˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo haꞈ shaˉ taˍ tuˬ loˍ ve, doˆ faˉ taˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ cawˬ la htaˇ, G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ shiˍ la ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ la htaˇ leh, G'uiˬsha ve a loˍ awˬ hk'aˇ suh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ puiˉ la ve. Dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e leh, teˇ ha pa se hk'a gaˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ cawˇ tcuh laˇ ve awˬ ceuˬ maˇ hpehꞈ g'a. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ, taiˆ saiˍ mvuhˇ hpehꞈ e pa taw, ca cawˇ daꞈ e ve htaꞈ pa taw leh, ceh tiˉ cawˇ e puiˉ ve dawˇ a ve chaw le. Teˇ pawˆ htaˇ, ngaˬ yaˇ nehˬ htaˇ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ htaˇ nawˬ hui htaꞈ k'oˆ maˍ laˇ gaˇ ve, ngaˬ liꞈ henˇ chehˇ ve awˬ tcuhˇ yaˇ htaˇ, tcuh hk'aw lo shaiˍ hk'aw lo mawˇ ca vuiˬ ve yoˬ. Mawˇ ca vuiˬ ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ hk'e leh, le, ngaˬ hpu baꞈ awˬ hk'e leh teˇ pawˆ le k'o chaw aˉ poꞈ uˉ a tiˉ doˆ jaw ve htaꞈ pa taw leh chaw doˆ a ve tehꞈ dawˇ ve. Chi htaꞈ pa taw leh maˇ hkaˆ nyi, teˇ pawˆ tiˉ shaiˍ hk'aw k'ai ve. Shaiˍ hk'aw gaˬ ve teˇ yanˇ, heuˆ gaˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ yuˬ hpeuˆ peuˬ sheˍ leh le, awˬ leh meuˇ gaˬ leh hpu hkaˆ leh hehꞈ k'oˆ leh mehˆ a maˇ nyi nyi piˇ a ve te. Hk'aˬ mawˇ piˇ a kaꞈ aˉ yuˬ laˇ mawˬ dawˇ ve, a ma pa taw leh naˍ, a ma te leh naˍ dawˇ ve. Hk'e te leh ngaˬ hk'a dehꞈ k'awꞈ nyi a ve chi awˬ hk'e leh liꞈ k'oˆ pehˆ doˆ a law k'o, hpu maˇ heˆ law. Po htoˇ teˇ pawˆ lehˬ ngaˬ g'awˬ yaꞈ taw gaˇ ve yaˇ yaˇ nehˬ ve awˬ tcuhˇ yaˇ htaˇ k'o le, mawˇ hawˉ paˍ kaꞈ yaˇ miˇ haˉ k'awꞈ te k'o, g'awˬ yaꞈ taw gaˇ ve mawˇ hk'a peu-eˬ a baˬ leh g'uiˇ k'oꞈ e ve mehˆ a maˇ nyi a-oˬ. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi ve awˬ hk'e leh daꞈ a dawˇ kaꞈ, teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ chi, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ tuꞈ lonˉ hpfuhˇ tcuh laˇ la ve, nawˬ leh ngaˬ maˇ htaꞈ yaꞈ taw tuˬ lonˉ hpehꞈ tcuh laˇ la ve. Chi htaꞈ pa taw haꞈ ve awˬ viˉ teˇ g'aˇ le aꞈ k'oˆ laˇ gaˇ ve yoˬ. Yaꞈ nyi G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve maˇ cawˇ ve k'oˆ ve chaw aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ nawˬ dawˇ nyi leh taˇ te awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ, G'uiˬsha ve liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nawˬ g'aꞈ ca, nawˬ g'aw nyi. Oˇ hk'e htaˇ leh, awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve k'oˆ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve htaꞈ G'uiˬsha hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ yoˬ. Oˇ hk'e htaˇ leh awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ nawˬ leh ngaˬ maˇ shiˍ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Awˬ lawn k'o choˬ kaꞈ, chiˇ mvuh ve liꞈ bvuhꞈ paˍ Jawˇmawˇ Daˍviˆ awˬ to kaꞈ k'oˆ ve le, yawˇ kaꞈ laiˉ pawˆ laiˉ pawˆ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ te yaꞈ ve chaw teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ liꞈ hpu awˬ hk'aw lo nyi ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve kaꞈ Jawˇmawˇ Daˍviˆ teˇ g'aˇ yoˬ. Hk'e k'o G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ ve, G'uiˬsha haꞈ jaˇ ve chaw hk'e leh, venˇbaˆ maˇ te ve chaw laˇ k'oˆ k'o kaꞈ maˇ heˆ. Hk'e k'o venˇbaˆ te ve aꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve dawˇ cawˇ ve laˇ k'oˆ k'o kaꞈ maˇ k'awꞈ heˆ. Aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, venˇbaˆ te yaꞈ leh venˇbaˆ te heuˆ ve teˇ pawˆ le le, G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ ve, oˇ ve chaw hk'e leh G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve. Hk'e k'oˆ leh teˇ hkui teˇ hkui venˇbaˆ k'awꞈ te tuˬ ve awˬ g'aˇ piˇ laˇ ve awˬ maˇ heˆ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha heuˆ gaˇ jaˇ ve chaw hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ te a ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ tawˆ leh hpeuꞈ maˍ piˇ tuˬ awˬ pon, G'uiˬsha htaꞈ hpeuꞈ maˍ laˇ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Tawˇ naˉ ve liꞈ awˬ hk'aw k'oˆ ve, nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ hui beh faˉ taˍ ve law k'o, g'a luˬ g'a sheˆ tuˬ yoˬ ce. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ yawˇ tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ hoˆ beh laˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ aꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ maˇ hpeuꞈ maˍ laˇ-oˬ. Hk'e pa taw nawˬ leh ngaˬ maˇ chaw g'a ha lehˬ ve tehꞈ k'oˆ ve yoˬ awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Nawˬ leh ngaˬ maˇ te a ve venˇbaˆ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ ceh tiˉ hoˆ beh faˉ a law k'o, teˇ tcuhˉ teˇ yanˇ gaˬ k'o G'uiˬsha chi chaw mehˆ g'uˇ suhˍ hpaw maˍ piˇ a tehꞈ k'oˆ gaˇ ve tcuhˉ kuiˬ hpehꞈ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ te yaꞈ taˍ ve venˇbaˆ chi ve htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ lo hpeuꞈ maˍ hpaw maˍ leh lawˬ hkawˉ lawˬ hpehˇ law k'o, a ma te k'oˆ le, G'uiˬsha chi Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ suhˍ te hoˆ beh laˇ leh tsuhˇ hpu tsuhˇ kehˬ laˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ aꞈ chaw yaˇ mehˆ g'uˇ suhˍ hoˆ beh taˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw awˬ viˉ teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve, chaw yaˇ cawˬ k'o leh venˇbaˆ maˇ cawˬ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ ce. Liꞈ hpu awˬ hk'aw k'oˆ ve, ngaˬ k'oˆ ve maˇ heˆ. K'awꞈ hk'e ve saˍ laꞈ lonˉ dawˬ taˍ htaꞈ taˍ leh kaꞈ, chaw yaˇ cawˬ hk'e leh chaw yaˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh venˇbaˆ maˇ te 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 leh jaw k'ai maˇ g'a. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, venˇbaˆ htaꞈ maˇ pfuhˇ veu laˇ leh te leh miˬguiˬ chi awˬ hk'oˆ lo tawˆ la maˇ g'a. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, a shu yawˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ hpeuꞈ maˍ piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve venˇbaˆ htaꞈ G'uiˬsha hoˆ beh faˉ laˇ tuˬ yoˬ tehꞈ k'oˆ le. Chi pa taw, jawˇmawˇ Daˍviˆ htaꞈ G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh jaˇ k'oˆ ve chi awˬ hk'e leh, aˬ htoꞈ ma le. G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ ceh tiˉ jiˆ loꞈ e ve, teˇ ceuˬ ceuˬ g'aˇ e g'aˇ nuˇ kuiˬ te heuˆ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, hkui tcuhˉ teh leh G'uiˬsha mehˆ g'uˇ suhˍ jiˆ loꞈ e ve, chi htaꞈ pa taw G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh ve jawˇmawˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ taˍ ve. Eˇfeˇsuꞈ liꞈ 1:17 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, chi htaꞈ pa taw cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ ce. Awˬ viˉ teˇ hpaˍ, cuˇ yiˍ maˇ cawˬ ve chaw taˇ hpehꞈ piˇ ce. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ tehꞈ k'oˆ taˍ ve. Hk'e k'o, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo cuˇ yiˍ cawˬ ve chaw tehꞈ k'oˆ ve chaw hk'e leh hk'aˬ hk'e ve le. Nawˬ leh ngaˬ maˇ henˇ g'a taˍ ve liꞈ, henˇ g'a taˍ ve cuˇ yiˍ chi htaꞈ k'oˆ chehˇ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh, a shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ law k'o, a shu g'a ve. G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha awˬ to hpeuꞈ maˍ piˇ taˍ ve chaw teˇ g'aˇ htaˇ leh g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, miˬguiˬ ve cuˇ yiˍ awˬ chi hk'e maˇ heˆ. Teˇ g'aˇ geh teˇ g'aˇ henˇ yuˬ ve, shu aꞈ kehˉ co caˇ caˍ leh shu aꞈ kehˉ te caˍ law k'o, oˇ ve teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh shu aꞈ kehˉ cuˇ yiˍ g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ, G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ chi awˬ hk'e leh chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. G'uiˬsha leh a shu htaꞈ hpeuꞈ maˍ piˇ law k'o, a shu cawˬ G'uiˬsha ve cuˇ yiˍ htaꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, co kaꞈ k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ, Jawˇmawˇ Yeˍsuˆ ve a loˍ hk'aˬ hk'e cawˬ ve htaꞈ shiˍ ve chaw hpehꞈ piˇ-oˆ ce. Hk'e k'o, G'uiˬsha ve a loˍ cawˬ hk'aˬ hk'e le tehꞈ k'oˆ k'o, Roˉmaꞈ liꞈ kaˇ naˉ uiˍ ve 12 maˬ kaˇ naˉ ehˉ 2 awˬ hk'aw nyi ve teˇ yanˇ, chi miˬguiˬ yaˇ ve awˬ liˇ awˬ hk'aˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ pehˬ daꞈ tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ. G'uiˬsha ve a loˍ chi cawˬ maˇ jaˇ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'oˆ lo G'uiˬsha hpehꞈ tcuh gaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ Liꞈ hpu hk'aw g'a mawˬ ve. Aˬ htoꞈ ma le tehꞈ k'oˆ k'o, chi miˬguiˬ yaˇ hui awˬ hk'aˇ suh taˇ k'ai ce. Miˬguiˬ yaˇ hui te ve hk'e nawˬ taˇ te ce. G'uiˬsha ve daꞈ jaˇ ve, nyi ma cawˇ ve leh biˇ jaˇ ve a loˍ htaꞈ nawˬ hui shiˍ leh feuˍ daꞈ g'a tuˬ, nyi ma awˬ suhˉ k'awꞈ pa leh chaw awˬ suhˉ hpehꞈ la piˇ-oˆ ce. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ te ve awˬ ceuˬ cawˬ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha k'oˆ laˇ ve cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ hui te ve hk'e taˇ te tehꞈ k'oˆ laˇ ve. Yaꞈ nyi miˬguiˬ yaˇ hui te chehˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ cawˬ ve k'oˆ ve hk'a shuˍ, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ kaꞈ cawˬ maˇ jaˇ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha cawˬ hk'e leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te ve hk'e G'uiˬsha maˇ heuˆ gaˇ le. G'uiˬsha cawˬ k'awꞈ hk'e heuˆ gaˇ le tehꞈ k'oˆ k'o, yawˇ k'oˆ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ, yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e na yuˬ leh a shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ pon G'uiˬsha heuˆ gaˇ ve. Yaꞈ nyi taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh, miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ te puiˉ jaˇ le. Yaꞈ nyi bon yaˇ shiˉ yaˇ Hkriꞈ yaˇ teˇ hpaˍ awˬ hk'e leh, taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ k'oˆ laˇ law k'o hk'e leh, naˬ hpeꞈ te lawˬ-e ceh tiˉ ve. Yaꞈ nyi lawˇ kiˍ yaˇ miˬguiˬ yaˇ teˇ hpaˍ cawˬ hk'e leh, taˇ ve loˍ ve awˬ ceuˬ aꞈ caˉ daꞈ leh k'o kaꞈ daꞈ jaˇ ve kanˉ yoˬ. Yawˇ te ve maˇ daꞈ maˇ heˆ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, yawˇ hui awˬ hk'e leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh te ve maˇ heˆ. Yawˇ hui dawˇ aꞈ ve hk'e yawˇ hui te ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ hk'e leh daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui dawˇ aꞈ ve hk'e yawˇ hui te ve. Daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ yawˇ hui dawˇ mawˬ ve hk'e yawˇ hui te ve. Yaꞈ hk'aˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ ve G'uiˬsha cawˬ chi hk'e maˇ heˆ, awˬ viˉ teˇ hpaˍ. Daꞈ jaˇ ve kanˉ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ nyi leh te-oˆ k'oˆ ve maˇ heˆ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ hk'a nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ nyi leh te-oˆ tehꞈ k'oˆ ve kaꞈ maˇ heˆ-oˬ. G'uiˬsha ve a loˍ htaꞈ te g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ na yuˬ leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw lo nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ g'a teꞈ ve. Oˇ hk'e htaˇ G'uiˬsha ve a loˍ cawˇ ve awˬ ceuˬ hk'aw nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ g'a ve. Haꞈ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ-oˬ, yaꞈ nyi chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw maˇ cawˬ ve yoˬ law k'o le, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo maˇ chehˇ taˍ ve yoˬ law k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te maˇ g'a. Teˇ g'aˇ tuˬ yoˬ. Teˇ nyi, teˇ shiˉ k'ai, teˇ ha pa-eˬ, awˬ leuˉ gaˬ k'o, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ te maˇ g'a-oˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw chehˇ taˍ ve yoˬ law k'o, tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai ve. Tawˇ hkawˇ oˇ ve chi awˬ hk'e leh nawˬ leh ngaˬ maˇ a shaꞈ teꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo lehˬ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ maˇ g'a te leh, daꞈ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te k'ai puiˉ tuˬ awˬ pon a shaꞈ teꞈ la ve. Tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo a shaꞈ teꞈ a laˇ htaˇ leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ tehˬ awˬ na G'uiˬsha a loˍ htaꞈ shiˍ la ve. Teˇ pawˆ teˇ yanˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ cuˇ leh G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ awˬ hk'aw te leh a shaꞈ teꞈ ve maˇ heˆ law k'o le, daꞈ jaˇ ve awˬ ceuˬ te g'a dawˇ a ve k'oˆ htawˇ, G'uiˬsha a loˍ cawˇ hehˉ tehꞈ dawˇ a ve k'oˆ htawˇ, awˬ leh meuˇ k'o, G'uiˬsha a loˍ maˇ cawˇ ve awˬ ceuˬ htaꞈ te tawˆ la puiˉ. Tawˇ pa te k'o, Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ to le. Jawˇmawˇ Sawˉluꞈ awˬ to chi awˬ hk'e leh, tuˉ tanˇ paˍ tcuh kaˍ paˍ Saˍmo-eˍlaˆ maˇ gaˬ la sheˍ ve awˬ yanˇ htaˇ, yawˇ tuˉ tanˇ ve, tuˉ tanˇ ve kanˉ chi awˬ hk'e leh, dawˇ a nyi k'o daꞈ ve kanˉ yoˬ. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ, daꞈ ve kanˉ hk'a peu-eˬ htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ ve maˇ heˆ k'oˆ ve htaꞈ ngaˬ hui g'a mawˬ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ shuˍ, Jawˇmawˇ Daˍviˆ ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ htaꞈ ca k'awꞈ taˆ hk'awꞈ e ve teˇ yanˇ htaˇ, chaw teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e leh ka tiꞈ shaˉ caˆ ta k'oˍ oˇ ve htaꞈ paiˍ a te laˇ leh, nuˇ lawˬ leˆ ve htaꞈ pa taw paiˍ a te laˇ ve htaꞈ pa taw, g'a ga g'awˇ leh hk'e te g'a ga caꞈ piˇ ve. Yaꞈ hk'aˇ G'uiˬsha nyi ma zuhˆ leh chaw oˇ ve g'a ga paˍ teˇ g'aˇ tiˇ pehˍ ve. Hk'e k'oˆ gaˇ ve awˬ viˉ teˇ hpaˍ, nawˬ leh ngaˬ maˇ ve G'uiˬsha chi awˬ hk'e leh, nawˬ leh ngaˬ maˇ dawˇ a ve awˬ ceuˬ htaꞈ te leh yawˇ ve a loˍ cawˇ ve maˇ heˆ. Yawˇ hpeuꞈ maˍ laˇ ve hk'e te htaˇ leh, yawˇ a loˍ cawˇ ve k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ caˉ daꞈ leh awˬ g'aˇ piˇ daꞈ gaˇ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo cawˬ tuˬ loˍ ve. G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo doˆ taˍ htaˇ leh, G'uiˬsha htaꞈ maˇ g'a te yaꞈ tuˬ, G'uiˬsha nyi ma maˇ cawˇ ve aˬ htoꞈ ma le k'oˆ ve awˬ ceuˬ htaꞈ nawˬ leh ngaˬ maˇ maˇ g'a te heuˆ e tuˬ awˬ pon, nawˬ leh ngaˬ maˇ chi awˬ hk'e leh fuiˍ daꞈ pehˬ daꞈ g'a ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, Liꞈ hpu awˬ hk'aw lo k'oˆ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ gaˇ law k'o, aˬ htoꞈ ma loˍ le tehꞈ k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo doˆ taˍ tuˬ loˍ ve. Oˇ hk'e maˇ heˆ law k'o, nawˬ leh ngaˬ maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ a ceh tiˉ te g'a dawˇ kaꞈ, G'uiˬsha te yaꞈ chehˇ ve awˬ ceuˬ hk'a biˇ cawˬ ve. Chi htaꞈ pa taw, teˇ g'aˇ le awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chi awˬ hk'e leh, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ doˆ taˍ. Nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ haꞈ shaˉ taˍ. Oˇ hk'e law k'o, nawˬ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ cawˬ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Nawˬ ve tawˇ yaw shaˉ yaw ve htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ tawˆ la tuˬ yoˬ. Awˬ lawn k'o, chaw yaˇ chi awˬ hk'e leh, nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ doˆ taˍ ve law k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la ve ceˇ. Tawˇ pa, ngaˬ ve kawˉ k'oˍ chi teˇ maˬ awˬ hk'e leh iˉ kaˆ keu a ve htaꞈ pa taw leh, hk'e te ngeuˍ baˬ ve teˇ yanˇ maˇ heˆ kaꞈ nyiˉ hkuˇ dawˆ hkuˇ a ve teˇ yanˇ maˇ tawˆ la tuˬ le k'o, iˉ kaˆ ceh tiˉ tawˆ la tuˬ ve. Chi hk'a shuˍ shuˍ chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ le, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ le, maˇ heˆ kaꞈ nyi ma zuhˆ lawꞈ lawꞈ ve awˬ ceuˬ gaˬ la ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ awˬ hk'aw lo aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ keu a k'o, aˬ htoꞈ ma ve awˬ ceuˬ tawˆ la ve. Nuˇ cuˉ g'uiˬ bawˉ teˇ maˬ nawˬ nyiˉ a nyi, nuˇ cuˉ g'uiˬ bawˉ teˇ maˬ nawˬ hk'e te nyiˉ a nyi ve teˇ yanˇ, nuˇ cuˉ g'uiˬ keu a law k'o, nuˇ cuˉ g'uiˬ ceh tiˉ tawˆ la ve. Iˉ shiˍ g'uiˬ keu a law k'o, iˉ shiˍ g'uiˬ ceh tiˉ tawˆ la ve. Maˇ keu keu awˬ yanˍ maˇ tawˆ la. Chi htaꞈ pa taw chaw teˇ g'aˇ awˬ hk'aw lo cawˬ hk'e leh, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ doˆ taˍ ve yoˬ law k'o, pa haˉ pyaˆ taˍ naˍ gaˬ la ve teˇ yanˇ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ ceh tiˉ cuˇ leh a shaꞈ teꞈ hk'ai g'a ve. Yaꞈ hk'aˇ kaꞈ G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ maˇ doˆ taˍ leh, miˬguiˬ ve tawˇ hkawˇ, nyi ma zuhˆ ve tawˇ hkawˇ laiˉ ceuˬ doˆ taˍ ve teˇ yanˇ htaˇ, pa haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ, maˇ daꞈ ve awˬ ceuˬ ceh tiˉ tawˆ la ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ hk'aw lo awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw hk'e leh, nawˬ ve nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ doˆ taˍ. Oˇ hk'e law k'o, pa haˉ gaˬ la ve teˇ yanˇ, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ oˇ ve chaw hk'e nawˬ leh ngaˬ maˇ awˬ hk'aw lo kanˉ te k'ai ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ ceh tiˉ tawˆ la ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve. Chi htaꞈ pa taw, yaꞈ nyi ngeh chaweh awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve chaw hk'e leh le, G'uiˬsha htaꞈ maˇ te yaꞈ ve chaw hpehꞈ gaˇ law k'o, G'uiˬsha ve tawˇ hkawˇ htaꞈ nyi ma shiˍ awˬ hk'aw lo doˆ faˉ leh haꞈ shaˉ taˍ-oˬ tehꞈ k'oˆ leh, chi hk'e awˬ g'aˇ piˇ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a kaˇ g'a na ve haꞈ ve awˬ viˉ awˬ nyi leh saˍ laꞈ shaˉ maˇ te g'a le awˬ hk'aw lo htawˇ kaꞈ caˉ leh G'uiˬsha bon naꞈ piˇ. A menˬ.